Ӏачу хенахь, генахь васеца хьо, дийца хьо муха вен. Ма хаза эшаре ян. Ва Танзил, хӀинца-м аьлла хир дац хьуна ас лар тӀехь доцург. Лар доцург ца олура ахь, амма кхин цхьаъ нохчийн дош харц-харц кепехь дӀахьалийкъахь. Муьлхарниг ду? Эшар. Дикка ойла йина бохур ду ахьа. Йина хьах ойла, ас еш яцахьара, ахь харц хьадаьккхина долу дош къаьстар ма дацара суна. Нийса хӀунда дац эшар бохург? Нийса дош кхинаг долу дела, Ӏалам йиш ала деза, и цхьаъ бен ца хуьлучу йиш ю, цхьаъ сов яьлча, уьш эшарш ю. Масала, цӀе ягийча цунах юкъ олу, амма и дуккха а хилча цунах овкъарш олу. Цундела ахь ала дезарг ду: ма хаза йиш ю кхара, ма хаза эшарш ю кхара. Бакъду, мелодия песни хьо ала гӀортахь, эшар а мукъа.